Bharat Mata ki jai. Chwng tini Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno Bharatiya Janata Party o khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki jai. Hambai. Tini Takarjala mondolni wngwi Tipra Mothani chini takhuk bukhukrok Modi ni netritwa dino je Tipra hao development choli tongmani tei sara Bharat borshoni loge o Tipra hano priority rogwi Modi je super state khainai hwnwi saktharwi tongmani no joto pal khe dais rogwi chwng Modi ni leadership o Tipra hano tei bwswk sasa dophano kwrak khairwgani hamari tongmani bagwi tini chwng sal brung brung join khaima hai tabok oro Takarjala mondolni wngwi join khailai tongo. Hingke tini borokno chwng khabai khukbai khe lamsogwi nasokha, tei kaisa kok kaisa kwtalna musugo. Tini o join khai phainai chini Tipra Mothani takhuk bukhukrokno kwbangma borok kebeng kha, phiya bo borok bebak kebengmano overcome khaigwi borok Modi ni netritwo borok join khai phaikha. Tei bwskangni salo chwng kha khaigo, obo hai kwbangma kebengmani bisingo phano chini jara o Tripura hano kaham kwrwng khlai naina muchungnai, development tei peace naina muchungnai, borok jotoni BJP ni banao phainai. Tei Tipra Mothani kwbangma kebengnai tabukbo themrang samung tangnai, borokno bo ang kobogo je themrang tangwi mungsa manglak, dopha bai dopha naslainani, walainani, bulainani, toklainani, case chanani, case to thangnani, rang swbainani aswk se mannai. Greater Tipraland to hakchalni kok se, tabuk Greater Tipraland ni bukhuk kwrwi khe interlocutor jora sing se, interlocutor manthung mayanthung. Abo bai dophani somosya somadhan wngnai hai kokya. Modi no royagwi nirok mungsa Tipra hani samung khlai maya. Modi no kebeng khe nirok sak sakni yathino rua bai tamani si khlainai. Aboni bagwi Modi jini leadership o tini je obo hai khe uansukmung naharwi phainai rokno chwng belai khe khabai khukbai lamsogo. Tei bwskangni salo obo hai kheno Tipra Mothani themrang samungno yakarwi joto Modi ni netritwo phaithung tei Tipra hano chwng joto sara Bharat borshoni joto rajyo bai baksa khe chini rajyo no bo chwng songsalainai. Sara North East o Tipra hani slai jotoni slai kwrak kwrak rajyo, chini slai unnoti, borok se joto Modi ni netritwo no romwi teibo kwrak khe kasana nai tongo. Nwng le sabo Modi no kebengnai, nwng Modi no kebengnani nini phan kwrwi, kebeng khe sak sak se uklok lainai. Aboni bagwi tini Tipra Mothani bisingtwi chini dopha tabuk uklok lai tongo. Abono chwng bwskang twlangnani bagwi joto pal khe sakharwi tongo Modi ni netritwo no chwng teibo bwskango o Tripura hano chwng Tripura khainai. Tei Modi je kok rogo o kokno bo swbaiya. Modi saka Tripura hano separate state khaiya. Greater Tipraland rwya. Modi saka Tripura hano super state swnamnai. O hano khakya, o hano susi swnamnai. Je tabuk swnamna bagwi nwng tamni bagwi kebeng? Nwng manya khe aswkdi, man khe swnam thanigo phaidi. Phiyaba o Tripura hani hamarino kebengwi kebo bachai maya. Je kebengnai bo komornai. Aboni bagwi tini chwng joto hamarino nahagwi oro sokphaikha, bono chwng khabai khumui lamsogo.